Hello everyone, welcome to EKuhipath and welcome back to another class of our daily current affairs. আজি 13 December তাৰিখে আমাৰ newspapers যে important news আহিছে from exams perspective সেইখিনি আমি আজি লৈ আহিছো. So these are the topics that we have taken today. So with that, let's start the class. The first topic today is PM Ujjwala Yojana 3.0. This topic is important from GS paper 2 and GS paper 3. So PM Ujjwala Yojana hoy ki? We know it is related to LPG, right? So ami gom paisu PM Ujjwala Yojana 3.0 is being rolled out nationwide with a special focus on rural and tribal dominated area. Ami gom palu ita 3.0 jonto hoy hiru amar special focus dia goise rural and tribal dominated areas khine jot oite already LPG penetration কমি আছে আৰু ইউজেস কমি আছে এলপিজি সিলিন্ডাৰৰ ইউজ কমি আছে হেখিনি এৰিয়া কিতে স্পেশাল ফোকাস দিয়া গৈছে আৰু নৰ্থ ইষ্ট আৰু স্পেশালি অসম এৰিয়াটো এতিয়া প্ৰায়োৰিটি ৰিজন হিচাপে আইডেন্টিফাই কৰা গৈছে আন্ডাৰ দিস স্কিম আৰু এটো কোৱা গৈছে যে এলপিজি পেনেট্ৰেচন যত কম আছে সেই জায়গাখিনিকে এতিয়া প্ৰায়োৰিটাইজ কৰা হ'ব আৰু ইট এমফাসাইজ অন হেলথ এৱাৰনেস সো কি হয় ট্ৰেডিশনাল যোনটো কুকিং মেথড হয় যেনেকে কাঠ খৰি ব্যৱহাৰ কৰি পেলাই যেনেকে পেলাই কুকিং কৰা যায় তাৰ যোনটো এটা হেলথ এফেক্ট থাকে না হেল মানে হেতু হেলথৰ কাৰণে ভাল নাথাকে তাৰ যোনটো ধোঁৱা হয় মানে হেতু এটা হেলথ থ্ৰেট এটা থাকে যোনটো মানে ফোকাস কৰিব লাগে যে আমি সেই ট্ৰেডিশনাল কুকিংটোৰ পৰা আমি আগবাঢ়ি পেলাই আমি ভালকে এই এলপিজি পেনেট্ৰেচনটো আমি সব জায়গাত আমি যাতে আনিব পাৰো হেলথ এৱাৰনেছৰ ওপৰত আমি ফোকাস কৰিব পাৰো হেতুৱে ওপৰত ফোকাস কৰা গৈছে ইন 3.0 of Pradhan Mantri Ujjwala Yojana. ঠিক আছে এটা ৰিসেন্টলি আমাৰ ডিসেম্বৰ 13th আজি আমি দেখি পেলো এটা প্ৰেছ কনফাৰেন্সো হৈছে গুৱাহাটীত সো কি হাইলাইট কি হয় 25 এডিশনাল ফি ফ্ৰী এলপিজি কানেকশন এপ্ৰুভড সো আমি এতিয়া কি হাইলাইট আমি এতিয়া দেখিলো আপগ্ৰেডেড কি হৈছে হেখিনি চাইলো 25 লাখ এডিশনাল এলপিজি কানেকশন দিছে 5 লাখ ফৰ নৰ্থ ইষ্ট 2 লাখ ফৰ আসাম আৰু ফোকাস এৰিয়া আমি দেখিলো ৰুৰেল এণ্ড ট্ৰাইবেল বেলখিনিক দিছে যত এলপিজি ইউজেজ এটা কমি আছে সো এৱাৰনেস কেম্পেইন হৈছে অন হেলথ হাজাৰ্ড অফ বায়োমাস ফিউল মই কলোৱে হেতু তাত হেলথ হাজাৰ্ড থাকে হেলথৰ কাৰণে ঠিক নাথাকে সো সেই বস্তুখিনিক যাতে এৱেৰ হয় মানুহে যাতে বুজি পায় তাৰ যোনখিনি এফেক্ট হেতু কাৰণে এৱাৰনেস কেম্পেইনছ হৈছে ইনডোৰ এয়াৰ পলিউশ্যনৰ ওপৰতো এৱাৰনেস দিছে মানুহসকল আৰু স্পেশাল এনৰোলমেন্ট এণ্ড এৱাৰনেস কেম্প টু বি অৰ্গেনাইজড উইথ ষ্টেট সাপোৰ্ট Coverage অসমত কিমান হৈছে আমি যদি চাওঁ টোটাল ডোমেষ্টিক এলপিজি কানেকশন 92.24 লাখ overall LPG coverage 115.88% আৰু free LPG connection 52 lakh okay আৰু low LPG penetration আমাৰ কোড আছে হেতু মই ইয়াতে অকমান ডাটাটো পাইছিলো কাৰণে দি দিলো হেতু অকমান চাই লব পাৰে ৰিজন কি হয় এতিয়া আমাৰ অল্টাৰনেটিভ ফিউল এক্সেস মান লো পেনেট্ৰেচন কিয় কিছুমান জায়গা এলপিজি পাবগে পাৰা নাই কি হয় অল্টাৰনেটিভ ফিউল এক্সেস আছে যেনেকৈ শিৱসাগৰত যদি আমি চাওঁ পাইপ নেচাৰেল গেছ বহুত এভেইলেবল হয় ইন এ ৱাইড স্কেল আৰু হেতুৱে কি হয় এলপিজি ডিপেন্ডেন্সিটো ৰিডিউস কৰি দিয়ে তারপরে অ্যাওয়ারনেস গ্যাপ আছে মানে কি হয় আমি জানো যে আগৰ পৰা এটা ফায়াৰউড ইউজ কৰা ট্ৰেডিশনাল ফিউল ইউজ কৰা এটা মানে হেবিট টাইপ ফৰ্ম হৈ গৈছে ন সো হেতু প্ৰেফাৰ কৰা মানুহে সো অ্যাওয়ারনেস তো ইমান ভালকে নাপায় এটা গ্যাপ থাকি যায় এন্ড বিকজ অফ দ্যাট ভালকে আমাৰ হে ৰিচটো নাপায়গে এলপিজি দেন বিহেভিয়াৰেল এন্ড কালচাৰাল ফেক্টৰটো আছে সো ৰেজিস্টেন্স থাকে ট্ৰেডিশনাল কুকিং প্ৰেক্টিছটোৰ পৰা মুভ অন কৰি পেলাই এতিয়া নিউ মডাৰ্ণ ট্ৰেডিশনাল প্ৰেক্টিছত আহিব নিবিচাৰে বহুত লোক হেতু এটা ৰিজন হয় আৰু ফোকাস কি হয় উজ্জ্বলা যোজনা 3.0 যে ব্ৰিজিং লাষ্ট মাইল গ্যাপ ইন ৰুৰেল এণ্ড ট্ৰাইবেল এৰিয়া যোনটো মই ক'লে লাষ্ট যোনখিনি গ্যাপ আছে সেইখিনিও যাতে আমি ব্ৰিজ কৰিব পাৰো সেই ৰুৰেল আৰু ট্ৰাইবেল এৰিয়াজখিনি হেল্থ আৰু বিহেভিয়াৰেল এৱাৰনেস আমি আৰু ষ্ট্ৰেংথেন কৰিব পাৰো আৰু এফেক্টিভ ইউজেজ আমি বঢ়াব পাৰো অকল কানেকশ্যন দিলেই নহব ইউজো কৰিব লাগিব হেতু যাতে আমি বঢ়াব পাৰো So, or coordinated role of Indian marketing companies, state government departments, এখিনি কৰি আছে ব্যাকগ্ৰাউণ্ডটো অকমান চাই লওঁ এই স্কিমটো 2016 লঞ্চ কৰা গৈছিলে মিনিষ্ট্ৰি অফ পেট্ৰলিয়াম এণ্ড নেচাৰেল গেছৰ থ্ৰুদি অবজেক্টিভ আছিলে ক্লিন কুকিং ফিউল যাতে ৰুৰেল আৰু ডিপ্ৰাইভড হাউচহোল্ডছখিনিক প্ৰভাইড কৰিব পাৰে আৰু ফায়াৰউড কোল বা কাউডাং ইউজ কৰি যাতে কুকিং কৰিব লগা নহয় আৰু হেতুৰ ওপৰত ডিপেন্ডেন্সটো যাতে কমাব পাৰে সিগনিফিকেন্স খিনিটো মই ক'লোৱে হেলথ ৰিলেটেড আমাৰ আছে ক্লিন এনাৰ্জি প্ৰমোট কৰা
ডিফৰেষ্টেশ্যন আৰু এয়াৰ পলিউশ্যনো ইয়াত আমি দেখা পাওঁ যে আমি কাৰ্ভ কৰিব পাৰোঁ থ্ৰু দিছ আৰু ছ'চিয়েল ইনক্লুজন ষ্ট্ৰেংথেন হয় ট্ৰাইবেল এৰিয়াত আৰু ইট ইজ অলছ' লিংক টু ছাষ্টেইনেবল ডেভেলপমেণ্ট গ'ল 3, 5 and 7 কওকচোন কি আছিলে 3, 5 and 7 ছাষ্টেইনেবল ডেভেলপমেণ্ট গ'ল okay you can mention it on the comment section below so try to attempt this MCQ and a mains question related to this topic so let's move on to the next topic conservation of black soft shell turtle in Assam this topic is important from GS paper 3 and GS paper 5 environment and biodiversity point of view so Assam has intensified conservation effort for the black soft turtle which is also known as Nilsonia nigricans ঠিক আছে আমি দেখা পালো যে ব্লেক সফট সেল টাৰ্টেল যোনটো হয় হেতুৰ এটা কনজাৰভেশ্যন এফৰ্ট আৰু এটা ইন্টেন্সিফাইড ৱেট হোৱা আমি দেখা পাইছো আৰু এই যোনটো টাৰ্টেল হয় ইট ইজ ওৱান অফ দ্য ইণ্ডিয়াছ most threatened freshwater turtle species এটা most threatened freshwater এটা turtle species হয় আৰু এটো আমি দেখা পাইছো এতিয়া বহুতখিনি কনজাৰভেশ্যন এফৰ্ট লোৱা গৈছে অসমতো আমি বহুতখিনি কনজাৰভেশ্যন এফৰ্ট ৰিসেন্টলি আমি দেখা পালো আজি পেপাৰত যে লোৱা গৈছে থ্ৰু সাইন্টিফিক হ্যাচিং ৰিলিজ প্ৰগ্ৰাম সাইন্টিফিকলি হ্যাচ কৰি পেলাই ৰিলিজ কৰি দিয়া প্ৰগ্ৰাম এটা কৰিছে কমিউনিটি পাৰ্টিসিপেশন and wetland based in situ conservation এখিনি আমি কৰা দেখা পাইছো and second batch of 110 black soft shell turtle hatchling released into এটা second batch of turtles were released into Sildupi wetland Panpur under Biswanath Wildlife Division of Kaziranga National Park and Tiger Reserve earlier এনেকুৱা হৈছে আমি দেখা পাইছো 110 hatchling Romari bill release কৰি দিয়া গৈছিলে so taking the total of 220 hatching অক্টোবৰত কৰা গৈছিল হেতু so আমি আৰু সেপ্টেম্বৰতো আমি দেখিলো 104 turtles of 3 species were released in Pavitra Wildlife Sanctuary so এই বস্তুখিনি ইমান ইম্পৰ্টেন্ট নহয় আমি জাস্ট জানিব লাগে কি কি কনজাৰভেশ্যন এফৰ্ট কি হৈ আছে এই বস্তুখিনি জানিবৰ কাৰণে মই এইখিনি দিলো এক্সাম পাৰ্সপেক্টিভৰ পৰা হে ফ্যাক্টছখিনি ইমান বেছি ইম্পৰ্টেন্ট নহয় but we need to because newsৰ আছে so we need to know about black soft shell turtle ঠিক আছে ইয়াৰ ইনিচিয়েটিভটো হাইলাইট খিনি মই অকমা চমুকে দি দিছো কনজাৰভেশ্যন মেথড কি কৰিছে যেনেকে টাৰ্টল এগছ বিলাক ৰেস্কিউ কৰিছে ফ্ৰম নাগশংকৰ টেম্পল দেন আৰ্টিফিচিয়েল ইনকিউবেশ্যন আণ্ডাৰ কণ্ট্ৰল কণ্ডিশ্যন ৰিলিজ অফ হেল্ডি হেচলিং ইনটু নেচাৰেল ৱেটলেণ্ড এনেকে কৰা গৈছে এইবোৰ ষ্টেপছ লোৱা গৈছে আৰু ব্লেক সফট সেল টাৰ্টেলৰ বাহিৰেও ইণ্ডিয়ান টেন টাৰ্টেল গেংগেজ সফট সেল টাৰ্টেলৰো হেৰি আমি দেখা পাইছো এফৰ্ট টু ফৰ দেয়াৰ conservation কি institution and stakeholders involved asile news to asil karone moi di disu not that important from exams background to ami sai lo juntu important hoy related to this species common name hol black soft shell turtle ami gom palu scientific name Nelsonia nigricans habitat freshwater wetland river pond freshwater thake muthoda ha ocean water juntu salty water hoy tat na pao ami fresh water te pao আৰু ৰিভাৰ হক পণ্ড হক তেনেকুৱা জাগাত আমি পাওঁ ডিস্ট্ৰিবিউশন তুমি যদি চাও আসাম আৰু নৰ্থ ইষ্ট আৰু বেলেগ বেলেগ পাৰ্টছত আমি পাওঁ বাংলাদেশৰ এৰিয়াটোত আমি অলপ পাওঁ ইকোলজিক্যাল ৰোল যদি কো বায়ো ইন্ডিকেটৰ অফ ৱেটলেণ্ড এণ্ড হেল্থ ইকোসিস্টেম river ecosystem health so in their indicator species tamane their presence reflects that we are in a healthy environment healthy ecosystem so wetland hog healthy river ecosystem hog সেইখিনিতে আমি এই স্পিচিছটো আমি টাৰ্টলটো আমি পাওঁ then conservation status to important hoy IUCN red listed they are categorized as critically endangered then wildlife protection act tor under schedule 1 ot ase then sites are under appendix 1 ot ase so highest level of protection ami dekha paiso for soft shell turtle okay conservation model in Assam jodi sa temple based protection ami dekha pao traditionally etu kora jay ami kaso bilak je teneke protect kora jay ami dekha pao temples bohutot agor pray ami dekha pao right turtles bilak thua jay teneke so long term survival in temple pond due to religious sanctity long term survival hoy religious sanctity temple ponds bilakot scientific conservation jodi sa egg rescue and incubation hatchling augmentation released into protected wetland hekhine initiative lua jay conservation or kiki conservation ase in situ conservation community based conservation species recovery program hebur hua hoy
And ecologically environmental significance যদি চাওঁ, it maintains a good aquatic food chain and it supports nutrient cycling in wetland. আৰু এই যদি ডিক্লাইন হয় এতিয়া সেইটোৱে কি ইণ্ডিকেট কৰে যে পলিউশ্যন ষ্ট্ৰেছ হৈ আছে। যদি পলিউটেড হয় তেতিয়া আমি গম পাওঁ যে পপুলেশ্যনটো যদি ডিক্ৰিজ হয় তেতিয়া আমি গম পাওঁ যে দ্য ইক'চিষ্টেম ইজ নট ডেট হেল্ডি। অ'কে, আৰু যদি আমি জানো যে দিছ টাৰ্টল ইজ এ চিম্বল অফ wetland conservation and healthy environment, healthy ecosystem, and freshwater biodiversity protection. So try to attempt this prelims, 2 prelims question related to this and 2 mains question also I have given related to this topic. So try to attempt it. So let's move on to the next topic. Shanti Bill, Atomic Energy Bill, opening nuclear sector to private participation. This topic is important from GS paper 2 and GS paper 3. কি হয় নিউজটো আমি চাই লওঁ। ইণ্ডিয়াৰ যোনটো নিউক্লিয়াৰ পাৱাৰ ছেক্টৰ হয়, দে হিষ্টৰিকেলি ৰেষ্ট্ৰিক্টেড টু গভৰ্ণমেণ্ট কণ্ট্ৰল। আমি জানো সেইটো, দে আৰ হিষ্টৰিকেলি ৰেষ্ট্ৰিক্টেড টু গভৰ্ণমেণ্ট কণ্ট্ৰল। গভৰ্ণমেণ্ট কণ্ট্ৰলতে আছে নিউক্লিয়াৰ যোনটো আমাৰ পাৱাৰ ছেক্টৰ হয় আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ। So it is now set to undergo a major transformation with the proposed atomic energy bill. এটা atomic energy bill এটা propose কৰা গৈছে যোনটোক আমি শান্তি বিল বুলিও কওঁ। ফুল ফৰ্ম হৈছে Sustainable Harnessing of Advancement of Nuclear Energy for Transforming India. Sustainable Harnessing of Advancement of Nuclear Energy for Transforming India. কেতিয়াবা ফুল ফৰ্মটো আহি যাব পাৰে কিছুমান এক্সামত। আৰু Shanti Bill is also known as Atomic Energy Bill. Okay, the Union Cabinet has approved this bill. এতিয়া আমি গম পালো ইউনিয়ন কেবিনেটে এপ্ৰুভ কৰিলে এই বিলটো। চ' দিছ বিল এইম টু এলাউ প্ৰাইভেট ছেক্টৰ পাৰ্টিচিপেশ্যন ইন ইণ্ডিয়ান নিউক্লিয়াৰ এনাৰ্জি ছেক্টৰ। আমি দেখা পাইছিলোঁ ইমান দিনে আমাৰ গভৰ্ণমেণ্ট কণ্ট্ৰল আছিলে আমাৰ যোনটো নিউক্লিয়াৰ পাৱাৰ ছেক্টৰ হয় এনাৰ্জি ছেক্টৰ। এতিয়া আমি ফাইনেলি দেখা পাইছোঁ যে এই বিলটোৰ থ্ৰুদি এলাউ কৰা গৈছে প্ৰাইভেট ছেক্টৰ পাৰ্টিচিপেশ্যন। অ'কে, প্ৰাইভেট ছেক্টৰে পাৰ্টিচিপেট কৰিব পাৰিব ইন নিউক্লিয়াৰ ছেক্টৰ। And this legislation is expected to be introduced during the winter session of parliament. এতিয়া আমাৰ introduce কৰা হ'ব to help India achieve its target of 100 gigawatt nuclear power capacity by 2047. আমাৰ যোনটো টাৰ্গেট হয় যে by 2047 we will achieve 100 gigawatt of nuclear power capacity. আৰু সেই গোলটো এচিভ কৰাত এইটো ষ্টেপে ইমেন্সলি হেল্প কৰিব। কি হাইলাইট যদি আমি চাওঁ, It opens India's highly restricted nuclear power sector to private companies. এটো মই ক'লোৱেই প্ৰাইভেট কোম্পানীজৰ কাৰণে ওপেন হৈ যাব। আৰু it will provide a single comprehensive legal framework for atomic energy governance. Private participation is proposed in কোন ক্ষেত্ৰত private participation propose কৰিছে, explore কৰা বা mining কৰা atomic minerals বিলাক যে থাকে সেইবিলাক exploration বা mining কৰাৰ ক্ষেত্ৰত, fuel fabricationৰ ক্ষেত্ৰত, nuclear power generationৰ ক্ষেত্ৰত। Okay, and government is also considering a special nuclear energy tribunal. Tribunal এটাও থাকিব যাতে কিবা dispute যদি হয় সেই dispute বিলাক যাতে resolve কৰিব পাৰি, solve কৰিব পাৰি হেতুৰ কাৰণে এটা specialized nuclear tribunalৰ কথাও গভৰ্ণমেণ্টে কনসিডাৰ কৰিছে। তাৰপৰি এটা dedicated nuclear safety authority connected with the IAEA. Legislative background যদি চাওঁ, existing legal framework আমাৰ কি আছিলে? Atomic Energy Act 1962, Civil Liability for Nuclear Damage Act 2010. Government has indicated that এতিয়া গোটেই দুইটা এক্টৰে আন্ডাৰত এটা এমেণ্ডমেণ্ট কনচিডাৰ কৰিছে দুইটা এক্টৰৰ ওপৰত and it aim is to address liability concern and encourage private investment and ministers has confirmed the bill at an advanced drafting. ঠিক আছে, এইটো আমি চালোৱে। significance to কি হয়, It is আমাৰ এনাৰ্জি সিকিউৰিটিৰ ক্ষেত্ৰত হেল্প কৰিব, লো কাৰ্বন ট্ৰানজিশন হওক, নেট জিৰো কমিটমেণ্ট হওক, সেইখিনি ক্ষেত্ৰত আমাক সাপোৰ্ট কৰিব। আৰু ইট এলাইন্স উইথ স্মল মডুলাৰ ৰিয়েক্টৰ আৰু এডভান্স নিউক্লিয়াৰ টেকনলজিজ and it mirror reforms in space sector where private participation has accelerate innovation. Okay, concern and challenges অলপ আছে, nuclear safety and regulation, liability issue in case of accident. So ensuring strong regulatory oversight is important and compliance with international safety standard, protection of public interest is very important. And there is a need for alignment with International Atomic Energy Agency norms. Here norms kini logoto aligned thakato important hoy. So try to attempt this MCQ and a mains question related to this topic. So let's move on to the next topic. Manrega to PBGRY.
So we have known that Manrega নামটো এটা propose কৰিছে যে rename কৰা যাব আৰু তাৰ উপৰি এটা expansion বুলি কৈছে rural employment guarantee যোনটো স্কিমটো আছে আমাৰ Manrega স্কিম হেতুৰ এটা expansion হোৱাৰ কথা mention কৰা গৈছে this topic is important from GS paper 2 and GS paper 3 India's flagship rural employment program যোনটো হয় আমাৰ Manrega আমি জানো MG Narega so আমাৰ এটা rural employment program হয় এটো এটা flagship rural employment program হয় ন যোনটো guaranteed wage employment দিয়ে rural householder যোনবিলাক লোক আছে তেওঁলোকক মানে এটা guaranteed period of time ৰ কাৰণে employment provide কৰে আৰু এটো আমি গম পালো is set for a major policy shift এটা policy shiftৰ কাৰণে এতিয়া আগবাঢ়িছে involving rename কৰা যাব expansion of guaranteed work days যিমান দিন কাম দিয়ে এটা আমাৰ 100 days আছিল আমি জানিছিলো এতিয়া expand কৰা হ'ব expand কৰি 125 days কৰা যাব per year 125 days of guaranteed works দিয়া যাব আৰু increased budgetary allocation টো বঢ়াব বুলি কোৱা গৈছে so Narega যোনটো নাম হয় হেতুৰ পৰা এতিয়া গৈ পেলাই Pujya Bapu Gramin Rojgar Yojana বুলি কৰা যাব নামটো আৰু গভৰ্নমেন্টে অলসো প্ল্যান কৰিছে এটা বিল Pujya Bapu Gramin Rojgar Yojana গ্যাৰান্টি বিল এটাও ইন্ট্ৰোডিউস কৰিব আৰু হেতুৱে কি কলো মই অলৰেডি কলো 100 days পৰা 125 days লৈকে এমপ্লয়মেন্ট গ্যাৰান্টি দিব আৰু allocation of 1.151 lakh crore is proposed for the scheme. কি changes proposed কৰিছে renaming of the scheme আমি গম পালো মহাত্মা গান্ধী National Rural Employment Guarantee Act আমাৰ আছিলে ন MG Narega এতিয়া আমাৰ Pujya Bapu Gramin Rojgar Yojana হ'ব আৰু 100 days পৰা 125 days হ'ব budgetary allocation বাঢ়িব 1.51 crore then legislative route যদি চাও introduction of a new bill to replace and reframe the existing act to replace কৰিব কাৰণে এটা new bill introduce কৰিব এতিয়া আমি ব্যাকগ্ৰাউণ্ডটো অকমান চাইলে MG Narega নিউজত আছে it's important so it was enacted in 2005 2005 ত হৈছিলে তেতিয়া National Rural Employment Guarantee Act আছিলে তাৰ পিছত এটো later named as later আমাৰ এটো MG Narega হল মহাত্মা গান্ধী National Rural Employment Guarantee Act কি অবজেক্টিভ কি আছিল লিগ্যাল রাইট টু ওয়ার্ক টু এটা লিগ্যাল রাইট হয় আৰু হেতুৰ কাৰণে এটো ইনিশিয়েটিভ লোৱা গৈছিল যাতে সবৰে এটা রাইট টু ওয়ার্ক থাকে দেন লাইভলিহুড সিকিউৰিটি টু বহাবৰ কাৰণে migration to distress migration যোনবিলাক মানুহে কৰে মানে due to lack of job and livelihood হেতু যাতে কমাব পাৰে durable rural asset এটা যাতে ক্ৰিয়েট কৰিব পাৰে এটাৰ asset সম্পদ rural asset হেতু কাৰণেও আৰু demand drive work salient feature কি হৈছে demand driven scheme unskilled manual work দিয়া যায় wages paid within 15 days social audit for transparency significance যদি কাও এটোৱে কি হয় rural income support to বহাই act as a counter cyclical tool during economic stress social significance আছে যে social security net strengthen কৰে for rural poor people unemployment address কৰে agrarian region খিনিত governance angle যদি আমি চাও legislative guarantee strengthen enforceability higher allocation indicate renewed policy priority criticism আছে political and symbolic concerns যেনেকে renaming seem by critic as politically rebranding critics who criticize কৰিছে because of changing this name now and debate over removing Gandhi from welfare legislation Gandhi নাম word to যে remove কৰি দিছে হেতুৰ কাৰণে এটা ডিবেট হৈ আছে সো অলপমান criticism আমি দেখা পাইছো implementation অকন চ্যালেঞ্জও আছে যোনখিনি চ্যালেঞ্জেস আমি implementationৰ ক্ষেত্ৰত পাইছো যে ডিলে হয় in wage payment inadequate asset quality in some region then capacity issue with gram panchayat fiscal sustainability then rising expenditure burden on the exchequers way forward jodi saw focus should remain on timely wage payment strengthening social audit timely wage payment jate hoy সময় মতে হয় social audit jate hoy strengthen কৰে jate সময় মতে হয় আৰু asset durability and productivity to jate বহাব পাৰি improve কৰিব পাৰি আৰু renaming must be accompanied by administrative reform strong monitoring mechanism and outcome based evaluation so renaming to অকল rename কৰিলে তো নহব তাৰ পৰে যোনখিনি reforms আছে হেখিনি adequate way আনিব লাগিব administrative reforms so monitoring ভালকে কৰিব লাগিব তাৰ পৰে outcome based evaluation হ'ব লাগিব ঠিক আছে
So that's it for this topic. Try to attempt the MCQ and a prelims question related, prelims and mains question related to this topic. Let's move on to the next. That is China's $1 trillion trade surplus and a second China shock. কি হয় in China আমি দেখা পালো যে China recorded a historic $1 trillion trade surplus. বহুত $1 trillion trade surplus হৈছে, which is the largest ever by any country despite aggressive tariff measure imposed by US President Donald Trump. So আমি দেখা পালো যে USA এটা aggressive tariff measure এটা impose কৰিছে ন Chinaৰ ওপৰত, but still then we have seen that largest ever trade surplus আমি হোৱা দেখা পাইছো. So it is a historic event বুলি কোৱা গৈছে যে ইমান surplus হৈছে by largest ever by any country. Okay, and this has revived global concern over China's manufacturing dominance and trade imbalance. যোনটো Chinaৰ এটা manufacturing dominance আৰু trade imbalance এটা create কৰে আমি জানো, সেই যোনটো এটা fear হয়, সেই concern হয় যোনটো, সেইটো আৰু revive কৰিছে আৰু intensify কৰা গৈছে, because Chinaৰ যোনটো monopoly, Chinaৰ যোনটো dominance, সেইটো আৰু মানে strong হৈ যোৱাৰ আমি threat দেখা পাইছো. So yeah, China clocked a record $1 trillion trade surplus in 2025, and Trump tariff war reduced Chinese export to the US. So Trump tariff war যোনটো আমি পাইছিলো, সেইটো কাৰণে Chinese export US লৈ reduce হৈ গৈছে. However, যদিও US লৈ reduce হ'ল, আমি দেখা পালো যে export বাঢ়িছে ক'ত Southeast Asia regionত, Africa, Latin America, তেনেকুৱা regionত surplus হোৱা আমি export বাঢ়া আমি দেখা পাইছো. আৰু এনালিষ্ট বিলাকে warn কৰিছে এটা second China shock হোৱাৰ সম্ভাৱনা আছে, a renewed wave of Chinese export dominance impacting global manufacturing. So Chinaৰ যোনখিনি exporter dominance, সেইটো এটা global manufacturing ত এটা immense weight impact কৰাৰ সম্ভাৱনা আছে, এটা wave আহিছে বুলি কোৱা গৈছে. Second China shock কি হয়নো চাই লওঁ. First China shock কেতিয়া হৈছিল? 2000ত হৈছিলে, 2000 চনত হৈছিলে, Chinaৰ যোনটো World Trade Organizationৰ entry হৈছিল সেইটো টাইমত, and সেইটো টাইমত কি হৈছিল, massive job loss হৈছিল in manufacturing sector of US and Europe because of China. So সেইটো টাইমত এটা shock হিচাপে আহিছিল Chinaৰ, মানে যোনটো US আৰু Europeৰ manufacturing sector, তাত বহুত job loss হৈ গৈছিল Chinaৰ যোনখিনি export বা products বিলাকৰ কাৰণে, ঠিক আছে, ইমান cheap priceত, মানে ইমান easily পোৱা গৈছিল ভাল quality products, exporter সেই হেৰিটোত মানে আমি দেখা পাইছিলো যে বহুত suffer কৰা হৈছিল, বহুত লছ হৈছিল US and Europe marketৰ. Second China shock আহি আছে বুলি যোনটো কৈছে, export of over capacity goodৰ export হৈছে বহুত, আৰু electric vehicles ওপৰত focus, electronic and high tech manufacturing ওপৰত China বহুত focus কৰি আছে, আৰু it will have a greater impact on developing economies. আমাৰ India, Indonesia, Thailandৰ নিচিনা developing যোনখিনি economies আছে, সেইখিনিৰ ওপৰত বেছি impact পেলাব বুলি কৈছে এই Chinaৰ dominance-টোৰ কাৰণে in export. ঠিক আছে, key driver behind China's record trade surplus, manufacturing dominance. কিয় হয় বাৰু trade surplus ৰ ক্ষেত্ৰত China কিয় মানে they are leading? Because manufacturing dominance, China is world dominant manufacturer, আমি জানো that they are dominating in case of manufacturing. So electric vehicles ৰ ক্ষেত্ৰত হওক, consumer electronics, machinery, defense related equipment, সব ক্ষেত্ৰতে আমি Chinaৰ dominance আমি এতিয়া দেখা পাওঁ. Then weak domestic demand, মানে domestically মানে ইমান ডিমাণ্ডটো সিহঁতৰ নাই, কম হয়, মানে কি হয়, consumption কম হয়, low consumer spending in China, and failure to shift decisively from low value-added manufacturing, consumption-led growth, which leads to consumption-led growth. Failure to shift decisively from low value-added manufacturing to consumption-led growth, and results low import and persistent global trade imbalance. Then export facilitation policies, the state subsidies, controlled credit, infrastructure-driven cost advantages, then strategic relocation of low-end value chain to Vietnam, Philippines, etc. সেইখিনিও হয়, ঠিক আছে. So হেয়াও reason হয়
তাৰোপৰি কাৰেঞ্চি ফেক্টৰো আছে IMF অবজাৰভেশ্যন যে চাইনাৰ ল' ইনফ্লেশ্যন ইজ লিডছ টু ৰিয়েল ডেপ্ৰিচিয়েশ্যন অফ ইউৱান দেন দিছ মেক চাইনাৰ্ছ এক্সপৰ্টছ চিপাৰ গ্ল'বেলি চ' সেইটো কাৰণে তাৰ মানে এক্সপৰ্টখিনি চিপাৰ হয় বিকজ ডিপ্ৰিচিয়েশ্যন অফ ইউৱান দেয়াৰ কাৰেঞ্চি low because of low inflation. So IMF recommend করে boost domestic consumption, allow greater exchange rate flexibility. Global implications যদি চাওঁ developed economies যৰ ক্ষেত্ৰত implication কি হ'ব consumer benefits from cheaper goods, domestic manufacturer struggle. So developed economies ৰ ক্ষেত্ৰত problem হ'ব বুলি আমি দেখা পাইছো যে cheaper goods যদি পাই consumer benefit কৰে আৰু domestic যদি manufacturer হয় তেওঁলোকে struggle কৰিব লগা হয় because of that. Then political backlash হয় the tariff, industrial policy revival. Europe now caught between ultra-competitive China and protectionist America. And developing economies ৰ ক্ষেত্ৰত কি হয় risk of deindustrialization আৰু লোকেল ইণ্ডাষ্ট্ৰীবিলাকে ফেচ কৰে অফ ডাম্পিং গুডছ চিপ গুডছখিনি ডাম্প কৰি দিয়ে চ' লোকেল ইণ্ডাষ্ট্ৰীজ চাফাৰ বিকজ অফ ডেট ডিইণ্ডাষ্ট্ৰিয়েলাইজেশ্যন হোৱাৰ ৰিস্ক আছে চ' আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ ক্ষেত্ৰত সেইটো আমি দেখা পাইছোঁ চ' পাৰ্টিকুলাৰলি ভালনাৰেবল যদি আমি চাব যাওঁ ইণ্ডিয়া আছিয়ান কাণ্ট্ৰিজ এণ্ড আফ্ৰিকা দে আৰ পাৰ্টিকুলাৰলি ভালনাৰেবল বিকজ অফ চাইনাজ ডমিনেন্স ইণ্ডিয়া স্পেচিফিক ইমপ্লিকেশ্যন যদি আমি চাওঁ চাৰ্জ ইন Chinese import into India surged in the first 7 months of financial year, threatened India's widening trade deficit with China. Okay, so import to aro bahise. It threatens our trade deficit juntu ase China logot. Hetu aro widen kori ase trade deficit mane amar import jiman kori asu ami export tatke bahut kom kori asu import ami besi kori asu, right? Policy dilemma আমি চাওঁ earlier আমি India imposed quality control orders, non-tariff barrier, recent dismantling of some barrier increases vulnerability. সেইটো এটা reason হয়. Manufacturing at risk. So sector affected আমাৰ হৈছে যেনেকৈ electronic sector, auto components, renewable energy equipments, they are affected and it is a risk to make in India an Atmanirbhar Bharat initiative. সেইখিনি আমাৰ initiative যোনখিনি আছে সেইটোখিনি it's a risk. India's strategic position যদি চাওঁ India supports global correction of China-led trade imbalances. However, Trump's tariff also hurt India and Brazil. India needs smart protectionism, WTO consistent safeguard, and strong industrial policy. Okay, way forward যদি চাওঁ domestic manufacturing competitiveness to আমি বঢ়াব লাগিব, strengthen কৰিব লাগিব. আমি anti-dumping duties ৰাখিব লাগিব, countervailing measures, diversify export market, and we should coordinate with European Union, ASEAN countries, Quad partners, and we should invest in high-value manufacturing, technology, and skills, etc. Try to attempt this mains question related to this topic. Okay, that's it for today. Tomorrow is Sunday, so we will meet in the next class on Monday. Till then, keep studying. Thank you for watching. Bye-bye.